Masak Habang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di vlog Masak Habang, ikutin guys. Habang adalah masakan khas Banjar. Aku mau masukkan ayam udah direbus, setengah potong, serta usus. Oh ya, untuk masak habangnya aku beli di pasaran ya, harga 5.000. Lanjut ke masukkan rempah dapur, kayu manis, cengkeh, bunga lawang. Nah, kita aduk merata ya sampai semuanya tercampur. Untuk bumbu masak habangnya, aku agak cairan, gak kental kayak orang-orang ya. Aku kasih garam, petsin, ada penyedap rasa, reiko, serta gula sedikit biar manis. Kita aduk biar semuanya tercampur ya, biar ada rasanya. Kita tambahkan cabai besar biar ada rasa pedas. Masak habang yang sudah jadi, siap santap. Enak banget, enak pol. Yuk, mari kita makan. Selamat mencoba. Dadah.